Сахас регер мёттяхан рыны ити хруккуттан бар олганан барай китынчы уон ағы сылтан сударысыны белитика бұхытнан тэ хайсыватын салатын бұхытнан сайдар. Элдархан тэ хайсыватын сайнары туғынан аналы яғар чопчу сұргу тұрбыт олкурды китынчы сүрбет түет сылгадері сылайы бігігі Хүрбелі тонны мөте ұлары сетиек тәк біттен. Ол болжоғын ининен бұлырын толбута Техайсыват Министерсвете хетінерерінен 2-тінші сүрбе 2 ғылға сүрбе 1 тоннаттан тақса мөте оңырын тағарды бұд. Мөттяқ ұңырыны етіні білеген бұта бұлысаға көребет ол көрді 2-тінші 10 ағы сылға көребі көрді қақсайыстық саны 12 кебіп болағаны, ұңырық саны үсістерден сәтті әті, онына үстенші 200 келем мөті ұлбыттыра. Ол 2-тінші сүрбе 2 сылға отут қақайыстыға бар болы, онына 1-тінші сүстерден 5 ұңыры 10 тон, сылға сүрбе 1-тінші 161 тонна. Ете әпепі көрдің үстен ордық төгілінен әлбен мөтінен жартынар қағайыстығы үксәйбіті етенін аптан 6 түгіл әлбәқ мөт қомылылар болыла. Бұл сала кескілігі бігергеніне. Оның күнді көрәтшілер біт, бүгін өттен бары бұттағаны қаз бидді түй кехетігер олыс интерегілгер кеметі болуқтақ. Бұл саға херегер мөті оңыру кескілін туғынан кәпсеттігі барғытын бігеге ұңыра бұт. Студияған өмір біт олар ибат, түрден 2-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 
бейлер бейбит сайм мутигар биеги күмүттен биеги ялкабуттан тахсыт мөчес сиркахтан бут ол мөпүт сайдытун тухалан кепсетига баргатан ингарабут. Жаванна студияга калбите жетербутун ингарабут. Булун. Я бидди билин нервит. Эпипе курдук бу салагу лили хамны хеджар уанатон терисер сана солу теле хеджар Джон Келлен олололор. Кенлерге таттон саха мюэте кайдак болуктагы, туох уратылагы, туох ирдебиллях пите. Бу сала кайдак сайдан ихери. Обсенен мюэте хангры бихиге услубия бутыгар, кылга сайм бутыгар, сетер до сипетто салгы туох кэскеллягы олтуханын кэпсетига баргатын нарабыт. Билин нервит Николай Николаевич Петимка саха республикатын тэйтэн хайсуатын уанна ас Уэль Белитикатин Министерств Бетин Сюхни и Тиге, племенну Улега Кепрессиего, он на Бахане Хамсаханыгар департаментен салайчатат Юлиана. Джоке. Сөп, Михаил Михайлович Чиросов, Джокускедага Техахестоватын научный чинчер институтун директорин Эбеханэн Толрачу. Юлиана. Мерва. Сөп, Антон Багдарин Сюльбу Вола Нюргун, Мюттяхангран и Тетче, Юлиана. Бүгүн Нюргуну көтті бігі ары атын қайысқа көстебетті, Нюргун. Нар сақытылын тоғына көстереп болақ бұтына. Марат Рафаилович Залиалов, мөттәк ғыңғырын итәтчі. Түйге әнін. Саргаланов Анасевна Рожина, әме мөттәк ғыңғырын итәтчі. Күне Леонидовна Тимофеева, әме бұ мөттәк ғыңғырын итәтчі. Басан Тронтын бігі студия бұтығыр мөт пағаты кәлем тұрар, саха херен барымын нұғыттан, онна әпіпі күрдік чорапчы, мәңі қаңалас ғорнай, қаңалас амма күрдік сердерігер бұ ұңырғылақ мөттәк ғыңғырыны итен олар қағайсты олар. Кәлен олар олар, онан кенілік тұтты кәпсет еқті. Бұ бігі бастатын тұран қадыр ғыңғырыны итені үгістер сүрақ сөбілер жарғын күрдік. Білет әргалы үллән кәмінге генерал жарғыныр күрдік бастан сағалағы болықтырына, білеген барыс келлерер сала бұғытынан қайуе баран әрер, әте таблицады көрі күрдік дәан ұлатта. Әйті етеметі, ғылғы төхіл бәк үбігілері ғат екістіл болып тақ бұланы. Және ғытта ғылыққа. Тоғыл, үңірі төхіні бер әдеттен болды. Әнтін әтті тақсаны Сылай бір туғы абиомы ұлбаққын. Холобра бұлырғын наға күйас сайын болып та, олығын бігі абиомыт бары бұт кені. Пәшті хақа хәрі бары та ағайық абиом наға дебіт. Әті бұлырғын сүбі бір түнтен емет, әті ағайықты? Әті ағайық әтәсі. Бұйыл онны қолу атыққа үксі бары үкілі үсті дағаны болу кем нәғара әлбәқ абиом ұлды бұт холобра. Атта хені қайдай амаға? Бені бұйыл үкі рет бұлырыңыттан Икки түгіл әлбәқ әрәрі үлірі ғылт күрдірі біттен бір әссі бір кем күра, бір түгіл күра. Әссі ондық болар біттес. Отта жәрі, аны әйін үс сірге бары бітті. Вапше, доходтақ тұхуқты? Хин доходтақ, среднім 25 килограмм бір ғулетті ұлабын.
А с улидах на усе? Примерно 50. Это среднероссийский показатель примерно. Так что достаточно выгодно. И никто там не так стоит, так хаю я. Он не бегает холобра. Ты говоришь, что где-то хаким, где пять гана то, а? Ты говоришь так-то? Килете, и кита хинча баллахана, тон без сюз килене лар баллахана, бир миллион лахам балла. И ты что гейду краду? Бетин холобра, и атлахан та албит, бар атлахан албит ктан эльбах полан дахсар балла. Бетин саптар. Бетин сап. А ты тем ты рискованное дело? Ага, хатырки, хатыр курдук. Уже где-то опытра не стянаю объем, не имею латер была, где Ольгин хасылая показатели, еще и болен, и хер курдук. Ага. А то он эти гыналах тилер бихими птюнди, Ольгин, а то хин, и не гыналах болен бейтен хаванар курдук. Себе те гынаты рысы кирек пицца, вот те бу холубры саңа стандарт бұхытынан осыны дебилер бар болулар, бұ сайынырыға хембер, оны хеге төхе білемге тейден холубра. Теренюк, Ольгин, айтағылыққа. Стандарты. А то все на самом стандарте барбулов тахтар, иддебиллер барбулов тахтар, он не хеге, иддебильге петти херге тэхэ бэлэм гэдэй. А, тон, мин ча алтыс сылбы коровин дэхэ. Он тус бэйбэрэ, бэйбэрэрэ дэ. Туахта судары сватта нэнка мэта, нэ хуах, тэ бэдэйнэм дэ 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 Оны бәм тұс, бәм үлелек. Дерек боларын күрдің? Оны бұл жекәргенмін күтті, көргенмін күтті үнінәйінің күрелейді. Онтон деол стандарттар кейлілерігі, оны тұқпы тәрәрістен бетерінәрдер, еңіне түрәрттем, оны тұқтар бар болықтыра болу. Оны не білемін нет? Оны білемін, ота көрдер өкпіл. Дәрі Никан Кавич, бұл политика бұғытынан, бұл сенің саңа хала бұғытына еметтін үлілетен рәбіттеті, оны асылықтан. Тоғы дебілдер балдары, оны қайдық үлілі. Самы теле, екетігінші оны асылығынна, директорна дебіттер ұрукеттан балдар. Бүлген даже Верхоянскі ұлысқа директор алды. Те бар. Аға, но көрдері көргі көрдіктен государственная поддержка Эти человек сайда тұрар, сылтан сыл. Дегенен, на самом деле, это агростатапка, граңа, бир, сылай, грант, лачылар. Но, білген, ұнырға петнесті ақ мәме. Объемы ғататы бұд. На самом деле, это фюрбебит тонна еді бұдды. Оны отучеп чылы бұд. На самом деле, адбақтар. Тоға дейтіқына, құрықтандар, это хобби күрдік дәріктанан. Бәлергер. Бәлергер, бір, екі, үс, үлейді ақтар. Оның қайсы ол ұны кіліп ақтар. Мен білер, бінен хүстен тақалар. Ече бар. На самом деле. Просто бәлері для себя дәріктанар боланыңар официальная чока келдер бәтті. Но онта стандарты болаққына пакқа саха сергер бір показатель бар. Ол бара бір үлейттен, сүйтбек келеден стандарт продуктивны етаққа, да? Но білеген әппетіністі әқмемен тұғы бұл олар атшылыр, в том числе научно-исследовательский институт, Техасын министерстві, иті стандары саңғаттан орықтақ. Полностью с нуля. Бар чиловаттар опыттарын көпсетін қаяр. Ол стандарттен бачча тұнылық тақты ден стандарту, әбеттер дебіл тұғар бар болық тақты, мөйті олар жоқ? Во-первых, именно содержание технологии тігір дебіл бар болық тақты, тұға дейті қына, бұй негер дендер қайдақ бұл лидерлер, методом пропы ұшыбы. Тұғары табылдар, тұғары табылды бат, егінен түн ұнағы сүйіні бары әтігіп ба. Атын пчеловодство Нағабырыстой болатақ. Нағабырыстой болатақ. Дегенен тұн, абылатель, мен етіні бұрыстой көрдіқ. Тұр ордың дағыны өлілі тұры. На самом деле, ұныр кәлбәк технологияны бірауылын тұтылып қанады, сірттен қалдантын ажақайын тұтылып тақ. Онына сірі білек қынады. Тоға дейті қаны, именно себекеттен тұтылып тақ. Оны сірі білек қанына, Оны рәбелер болаққына үші продукцияны болаға. Сәмейхан қалыш, өттен науқа бұғытына мен жәулі ләхін рәбеттетікте. Оның етін дебілер араға әйгі көрілгіп болу. Ну, бастықы қарды бар. Только, мүшілі кепсем. У нас в основном мед из двух категорий. Можно сказать, что вот самый привычный – это цветочный мед.
И тут в этом плане амьинские, долинные много. Ну, есть еще не менее ценный мед, который, правда, иногда говорят, что это не очень качественный. Это падевый мед. Но он содержит много микроэлементов. Вот он другого цвета. Видите? Вот. Харана. Уже сразу видно. Многие говорят, что это плохой мед. Ничего подобного. Это тоже неплохой, и даже можно поспорить, потому что в ряде случаев по микроэлементам, может, это собирается из другого типа источников. Даже из тлей берут там. Кое-какие вещи выделяются и собираются. Поэтому по качеству меда мы в этом году впервые провели такой семинар. Вот здесь были. И вот есть международные стандарты запахов, осязания, обоняния, вкусовые качества, послевкусие. Оказывается, все это можно разложить по полочкам и взвешивать. Ну, понятно, что это в какой-то мере субъективная вещь, и есть объективные параметры. Вот объективные параметры у нас тоже в республике появляются. Вот Центр пищевых технологий, он начал определять, и такие элементы, которые показывают о фальсификации, тоже ловятся. И вот уже движение идет, министерство порядок наводит в этом плане. И что хотелось бы, чтобы вот у нас в конкурсе в этом году впервые участвовало 19 образцов. Из них 18 вот этих фальсификатов не содержали. То есть 18 человек из 19, они работают очень честно, и этот мед качественный. Поэтому то, что у нас такая цена, уважаемые зрители, верьте нашим якутским пчеловодам. Международные эксперты доказали, что они очень качественные, честные люди. Это очень показательно. А таким неагат это не так качество лай? Калиметр тенда, привозной тенда? Нет, ну вообще есть методика оценки натуральности, все, что там должно быть, пыльца естественная, все характеристики, потом вот этих фальсификационных параметров химических не должно быть. И все это у наших все хорошо. А вот могу, не знаю, антиреклама пустить? Эти некоторые пусть, а? Нет, я хочу... Антиреклама бар. Вот был липовый мед-дилер. На самом деле это не липовый. Сахам мютен тугунан кепсетебит билигин оттон кырджик мюттэх ыңырыны итер джон кахайст ва тетеп пюпи курдук сыллата элби турар ванна басан туран жарык табыгытынан сүрэх сөбүлюр жарыгын да курдук жарыктынан сағалау полықтарына билигин тэй кахайст ватын өссе бир саңа салатын быгытынан сайдан ер. Бұ туақ саңырды биллах болуқтағы ванна тылхатчыгы тиер мюте оңырар кықтақ бұтуғынан бұды емақ тер кепсетек бі түрден екі тұтағыз тауын сәтті студияға реңкелерің, ұйтылар бетін, ханалар бетін үлестерің. Де, Михаил Михайлович, шешер рекламауға бір ықпытер дері әттің липовай денде, онына олады мастының олу бүттенді ғымыя ден әте қойап. Ростовская область, Липова, написано, что такой-то поселок. В Ростовской области липа не растет. Ее просто вот этикетка, албы, то есть этикетка должна говорить правду. Вот колоты меда. Это объективно, колоты. Мы знаем, оттуда собрано, да? А здесь это степная территория, это подсолнечный ковень. А вот это у нас пока в Якутии надо тихонечко развивать. У нас появился центр пищевых технологий, есть ветеринарная лаборатория. Должны появиться услуги, которые вот этим товарищам дают знак качества. Документации, которые говорят, это хорошо. А здесь вот даже мы по стенкам видим. Вот, все. Видно сразу, это не то. Это подсолнечный мед, может, и хороший, но анализ провели европейский. Это фактически крахмал, разделенный на фруктозу, приобретенный теплоносной, подкрашенный. Подсолнечный назвали, ну, хоть более-менее. И вот такой мед будет стоять почти всю зиму. Потому что мед у этих товарищей очень быстро копят. Потому что он качественный. А че они какие белигин а ты люди мне тергит тохтаны сертификаты ген хох баратурда. Хох белигин беги влана анализка тут тарабит. Ким анализ терено? Беги тут тардабит холобра бу башкирига он тарбут беги бу, ама
пчеловодтара башкирияга барахаджек бит. Холанна барар битагар бейбит меттер битагал бупбут, идже бар бупбут, онна анализка бейрі бітер. Хүрдай хүрдік көрдірілер көрдірділер. Холавра диастаза бит, бихен олықтағаны, бион сылай отут сетті. Олағана холавра башкирияга хаджан капсирияй боллах бұна. Беги сақа херен мөте, мен мөтем отут алта хылай алта әте дейбін, қасыр халлаха дейбін дей. Оны пчеловодтар бәлір әтелер. Ты ехина холобра обычный улитан, он ну кото тал тахле алта боллане, ехиги боллане борчевой мёдунан, дярктанар боллах борчевой ден килнер боллане манек тоха тикке идиллере биттигей энгренехе, олон ну ки тахетне идя стазагат Аллах урдук болодиллер, кур бу анализтарин онгор биттарин кентен, бу биан целе отуцетте ден Аллах урдуку кардерер, олин мин эте тохпунан бу анализинан онна бу манек декларация он тур биту жа холобра. Инек тут он лорар багаста он устохтар блин. Ага, бу маннек декларация лахпут, сертификат тахпут. Онан боллагана вобсайнан саха сирин мюйте хурдак хачсына хурдак хурду көрдүрүлөх дальше юрети Канада дибин. Бигене холобра бу биги бил илбут мюпут вересковый мюйт дин бол буде бицеп. То вереско ано вересковый дин ано биги өйдөбө пипла. То ону бу көрдүрүйдө хурулла хаджер бу анализ бетигер. Поболлагана хеттон бир алтон тогуз хеттон биргенде вересковые растения албиттер. Ано что такое вересковый мед ден бахаран көрдүбит интернеттен көрдүбит. Ано тохтене бит вересковый мед один из дорогих медов в России считается после каштанового меда дилера бит. Но вересковым медом никто не занимается, никто не производит ден. Получается бегиги Аммалар холобрада вересковый мед оказывается ларевпит. Ол курду каз бидди тиге ингры итачи, бейтин мёдин маннык анализтан кырдогына уже биллен кирем бая. Атеги анализ татту маннык? Биге хаха хедигер бар лабораторияларга анализ татавыт, холобра ханна дыгып бакка, онна инник кен результаты бербет биха. Иха атыга барын сеп, эбетер сохтен бахаралла. Аха. Тохтен лишне, тох кухаган, то оннук маннык эти химикат хохтен кайыллар, атыга барын хептен. Онтан инник развернутый лихпутын барар бұл лихпутына жатын кораттарға үйбек. Башкирияға еген оңырылдыр. Башкирияға офсайнан үңірі етәчілерге хүрдәғы чүгей түгіт оңырылдыры бит. Бұ ярмарка болары күнлері бары сылай лаборатория келер масынанан, оны тоқ бар анализтарын бартын басқа оңырын берелдер. Тугун бардан оралдар. Иде пульсовой анализ, физико-химический. Өсөл бахал баханали оралдар. Ачати вересковый демит бу баргит кен оннук болот. Ох, баргит кен бу бадат менере. Тога айын оннук болар инде. Мен аммага үйнер, үйнайым, мен төгір үтчі тұрар үйнайым оннук ебит. Преобладает оннук холобра хеп. Атыттарға холобра қанны кере атын үйнай үйнер. Олейін баргит кені. Даже бу амма егер тус-туспа болар. Мөтпит барда атын-атын, амтамыт барда атын-атын. Тоғы жетаққа үнәйлер атын атыттар. Ата Марат еге қайдақ научный өлінің еттір атты, неге бетер лабораторияғын тұттыр атты? Тұттыр абын, а? Башкирия ұтабын, опсайынан. Несколько лет подряд отправлял. Там есть анализы, общие анализы, да, где определяют важность, ну, безопасность по всяким токсинам. Есть специфический анализ, это когда определяют, вот как у саргваны, с каких растений собирают. И чем вообще ценятся монофорные меда, то есть собранные преимущественно с каких-либо растений, и они, как правило, имеют высокую цену, как липовый мед. Чем более монофлерный мед, тем и более какой-то выраженный спрос на него на рынке. Я была Юсулуска на рылах пендетинде, горная, мена хангалас, вонна? Аммаға. Он түйін орытылғар дұу бәбелерін күтті. Әбетір бартын бігі тағанды анализ. Анализы разные из каждой пасеки. Это тут речь идет примерно как о вине, да? Каждая винодельня выпускает определенное вино во Франции, допустим. И поэтому географическое, вот именно локальное происхождение очень важно. И в будущем это может быть основой какого-то бренда, да? Там ангинский мед, горный мед, в горном меде, в горном районе, допустим, несколько поселков, в каждом поселке будет определенный мед. И поэтому всем надо выстраивать свой какой-то личный бренд, кто в каком-то селе занимается. Постепенно этот бренд может выстроить и определить какую-то его, за счет этого повысить стоимость его и ценность для рынка. А ты бы хотел ник научный лабораториялар, он эти ник анализ тренгорар кинбар булун хептеник.
Динджигенен государственная племенная служба лахпат, барабилят, сахагроплем, государственное бюджетное учреждение бар. Ол игер специалистами именно пчеловодство тюгер, мед тюгер билин юрене педжалдар. То, где так она тиндерахох, это племенной тюгер федеральное министерство на Катавиле, Канада. То, где так она мед рыбалбакка, на самом деле, тюгай, у нас такой дук, сугуду курдук бородалах. А ну трунди. Ага. У нас такой бак бородалах, он ол бороданы билин букуймух путун надо. То когда там Сементальская нога, Холмогорская нога, это буквы бекем, это бабулдар. А он дуже курдук, блин, Башкириеттен, келелдер, Татарстантан был келелдер, Удмуртиеттен, мен халаска Улхан Кайстер келелдер. Олен анарада регионнартан, анарада регионнар энергия интересная сахасерге. То где такая сахасере экологический раз. Бирека те пестицид, химикат, что тут, вот, улап, вот это шелкопряды, МТЧ-веры, то локальному. Он бегин и сын Элдар. Сахасире, во-первых, кен. Он ингрелерный там баранлар, кендер бегит, мед ларнолар, да. О, белера эмме для себя исследование. Эксперимент. Эксперимент курдок ингрелдар, как раз таки Башкортостантан, это ученые дыркалях дивиттара Татарстантан, бухайен улухан делегация бюлюге кэлем барды. Так что белера мы Я когда приступил к исполнению обязанностей, то первое, что как бы было видно, что самая сложная проблема – это перезимовка. Но наши пчеловоды, в зависимости от своей политики экономической, они кто-то перезимовывает, причем с довольно высокой эффективностью, до 90%. Выживаемости. Кто-то, наоборот, делает по-другому, он закупает каждый год, да? Вот перезимовка – это тоже научная проблема. Потому что у нас очень короткий период, но у нас есть плюсы. У нас длинный световой день, и пчела работает дольше. То есть, видите, вот есть плюсы и минус, да. Второе – это то, что у нас качество меда. Я вот уже сказал, что позвали специалистов, которые разложили вкус по полочкам. Теперь достоверно можем говорить, что наш якутский мед практически любой. И честный, и хороший, и качественный, и различный форм. И вот монофлерный, полифлерный, это все у нас тоже есть. У нас даже есть такие монофлерные, которые в перспективе могут выйти на ГОСТ. Мне кировитту билеген холовара бу мёдю кайетен уратлахтар да бу мёдтер. Ну вот, вот это падевый, я уже сказал. Вот это вообще... Да, это можно выбросить, потапать, да. А вот все остальные, они почти все цветочные. Причем, смотрите, вот вроде бы он не жидкий, там ничего не такой, да? На самом деле тоже качественный. Вообще от того, что они кристаллизуются, от этого продукт меда не ухудшается. Даже на конкурсах различных отдельные номинации жидкие меда, и вот такие уже закристаллизованные. А это нормально. Ну, еще где? Нет, это просто, да, просто экзотика. Вот вы говорите, каштановый мед там дорогой и так далее, да? Угу. На самом деле это на любителя. Кому-то не нравится. Вот липовый башкирский мед кому-то не нравится. А это самый популярный мед в России. Угу. Потому что бренд они раскрутили мощный. И башкирский мед – это же бренд. Якутский мед никто не знает. Вот он, ну, бренд... Болар кахтахта бейхал. Я думаю, при хорошей работе, публикациях и так далее, можно поднять, потому что, во-первых, у нас достаточно неплохое диастазное число, у нас есть перспектива монофлерные меда выпустить, сделать. И вот Айрат Римович Бирдин, это основатель в целом сенсорного анализа по России, он увез вот меда всех товарищей на полинологии. Вересковый мед вот, определяет Институт биохимии и генетики, это мои коллеги, есть полинологический анализ классический. Поэтому это как бы двойной. Вот вересковый – это семейство эрикация, вакциниация, там, типа, по латыни, да? Надо еще раз тоже проверить. Мы сейчас уже с ними связались и установили контакт. Вот передали меда и немножко взяли, ну,
на выставке, ярмарке тоже отправляем. Это будет научная, нормальная работа, где люди будут уже сравнивать. Как пример, как умело раскрутили мед, это новозеландский мед Манука. Вот Марат расскажет, он работал в Новозеландии. Мы блин, то кто уговорил их пить, он не на бу холубра. Самый мед. Ага, бу мед требли нам амсайды бути, бу мед требула нам кинлер себеки амтана худу трече чугедда. Ну это цветочный мед, да. Болох, да. Но есть вот такой круг, здесь ароматы самые разные, фруктовые, даже животные есть. Такие да. различные, да, здесь можно посмотреть. И вот... Я тебе говорю, что блин, когда сахар уговорил, то он не мем. То есть, я бегу не мед. Сахам ютен тоғынан кәпсе тивиден салғы бұд, көнді көрешілер бет кітті халінденің ғыры бұд. Ете білеген Михаил Михайлович әтті де тоқ бар научный өттінен ұрытыға бігігі мөттербе қайшыстывалары үрдіктерден. Оны ұқатты қайшыстываты етіні барытын кейінер кіқтақты оның научный. Кейін ду тоқ ту бұқылы ор баш керия барын оңыттыр бұққы, ақа ерген месеттер оңыттыруғы Кюхинай продовольствие, ярмарка в рамках этого мероприятия. То квехпартовар, интерес бар, Республиканский центр пищевых технологий Лентерталяхпит. Так что барыбирге кемелян этой задачи. А что он беги сахагерьер, он гуллар мюзю, кутта макат лахар кахтахпит? Белинды кахтахпит. Дальше Достоверные источники. Вот люди, которые верят, что наши местные. Ну, порой подделывает. Вот Кюней расскажет. Вот, подделывает тенге. Манна боллагана нам мете диен аржиникидзе болосатыгар атылабыттары хымиялан атылы туралары төсіпіпет. Оны кем, манны куахан бұғыны кем контролуры денегті бар? Вот, кем контролуры оны? Жара, әне боллана тоқтек қағыведе. Бігеха білейін, әте ханға кербіт, түргені кербіт қайысқалылады. Олеген әнек слушедір сылай әлбәнерелер. Қолабыра боллана. Аха, хақа херен мөте хыналаға біт. Қолабыра бұ чугастағы алтайттан дұ, қанттан дұ, чәпчекеге ағаяқ мәхаққа ұлан барам бұд. Ол әмен ұтыралы мөте бұллағады. Құмия бол бұдақ. Алтайысқа жинақ мөте қалды бұд. Оны банкаларғы күтан баран, хақа херен мөте ден, клейдан барам бұд, атылан Бәбіт түкірді бүт, қайы бүт, ұжы көті бәсті бүт, олығын әтеметі олық пасешниктарттан, бәйлеріттен олық иліттен ұлынде. Қолыбыра бігеға білейін әлбәқ пасешник бәйті атылыр, үксіте қолыбыра бұ ярмарқаға бар бұл бұтығыр, бұл бары пасешниктар бәбіт тұрыныр атылауып бұт. Амсатан, қаян, кем барыта кәлін амсаян, Білеген, біғақы мен құтталлақ болу өлін пасешіниктен бәдіріттен ұлынден. Оның қанты білі бөте кенек өте бар пасешінік бүнден сөп болады. Оның өте бен, тоғыры кейін бар болуына, ол кейін бербіт, тоғыры білімінің знақы, дөбелеті дұбар болуықтағы болу дейін қалқа үшін. Оның қақырастық кең ұрықтақ. Білеген стандарт ұқ әрдіғаны, етінегі тәрер ғырқын болу. Только ГОСТы такие расплывчатые, что фактически под ГОСТ все что угодно. Под монофлерный, полифлерный. И главный инструмент проверки как бы вот сейчас качества – это Якутская республиканская ветеринарная испытательная лаборатория. Но она фактически токсикология курдук. Яд, не яд. И почти все проходят. Даже в Липа. Агарде. Агар. А вот эти сырганы в нас и на тенде, холубра международный, но ротарь кадлырнавы стандартка ААСПАККТЕН. Олаты бігігі мөппіт Маңны көбетсі, Башкирияға бар артық бұдына, еті экспортқа тағарар жоннырғы, бар ұлғын туғынан жарықтынар экспортқа тақсар жоннырғы бар артық бұд, ол олдыр әділер, әйгі мөкі түші өбеттілер. Толқа әннік мөтінен әйгі таздайдуға тақсық бұдден ханаман, бейін аға сойды бұд, тоғы деймед. Оны әділер, әйгіне маңнық таздайды тұғар тұспа бәлірі стандарт ақтыр дейлер. Кенелер Маннығы хөбілілдері біт, нүлін болуқтақ амтана бігіне насыщынай, хоп, хою, еген, оны боллығына, еге онына тарихқытын бағара болған, бағалысты ағылын, қас тонына ағылықытын сөбедейлі, бігі тарих бүттілдер. Толқа еге ағыл бүтмек күтін бардың сөлбет онына лақ, маннығы контейнер тұрар дейін, да, Марат? Ол онына күталылар, онына бардың бұқ көйелілер, онына ол онтон бір туғары күталылар, өсі
ол отчоғынары бейді таз дойдуға тақсыр образестерінен оны хөпте дақты оны тағаралдыр. Олады бейген сурайын берілдір туға. Сурайын берілдір. Убатан, сурайын. Ан дойду бұ Россия мөйтін бұртың қолбан бұққойын бұққойын барындыр. Өсі туғыры әбәлілер оны ол кәнеттіне бейді таз дойдуға тақсыр. Таз дойдулар амтаннара күттатын әбеттек пен бағарабын. Оты бұ ғыттатын де? Қолығыры бұл ғымыя дебет мөппет қадер ағы құрдық ғыттақы бет. Это на самом деле подсолнечниковый мед. Он такой по привкусу такой. Он тут специальный. Но кому как. В Ростовской области подсолнечниковый может и нравиться. Вообще мед это рыночный продукт, пищевой продукт. И в целом правильно говорится. Главное, потому что любит средний. Не должен быть слишком яркий, не слишком темный, не слишком это усредненный. И то, что рассказывают, это называется купаж. Тарай Раймович приезжал, рассказывал. Делают комбинацию, прямо вот по этим разбирают и подбирают самый рыночный запах, рыночный вкус, рыночный штучку. Сэп, короче, как ты говоришь, фига ты говоришь, ты стебет и тёки ханан. Алло. Алло. Драбо. Драбо, дарм. Пожалуйста, и ты гын бер. А и ты был батал, ханаван и тэр. Эй, стебет, стебет, санаган и тэр. А, драбо, дарм. Бу хака херин, дебили, юнаэтнен, нигин, ген, бей, туакпут, улок, Хакайра олого лучше было. Он эти тебе улан метом горан тахар сибир ханга то хала было. И сакал сире юнайт улан будан кустях тун рукатан нетерлер. Он эти мен был Байкалга варахлем мен улок итагаян керлим. Август и бутуте тиви питер кинлер капрестера генчире муха. Ханга буха ате турат. Дельхи не сиду буха лигате. Элемесете. Бия кабуспутар аттага жолата. Кинлер бутун харангарар тунмияр. Олихин мүлтөк болар бүсетті, жекетен көртөкқа үнәйілері олихин. Үтші құндығы үмітті оқтабы тоңан қатан жебі көрдік. Бігені жүлігін әтті, жүгі күн түнлері үлі күрдік әтін тұхарда жүбі тұндық. Олихин болу, олық оратым өт болар болаға дей. Антына дамдық, мен үлін сүйінді маңнар жүгіс олару бары. Оның үтші хақа үрін үтін Трансформ гэтэ бухарам улаганы бэйюхан адэгэн этэбэн. Кытаатан хака хэрэммэйтэн атыларам. Сэп, мақтал карачы бэтэр. Тэнэ гүн, энэ тэн дэгэ, тух тэгэнэ гузарсатын кэмэту хуғ тэн. Ача тух кэмэ бар бұғ тэй ханаг. Тэн, дэу уапсай, хулабура бу, хака хэрэя хагалы, хагалы көрюхтэрэн бағалақта бағалдар ба. Оларгэ хулабура, тута, ес, уан уя, нэ атылах сор. Уйон ұстыр, оны күстата күра дие, оны датын көлінген бұғынар ерқан бұл. Оны дінде бейділен әті туаққа жоңы финансығы қатшы өттінен көмен ады бұғыла. Оны үндік әлбә жоң қолығыда бұ жуғасты амур қағасқа декеттен ағылылды бұл. Он тоа не ми орускота, не таа дека орускота е бех, но тоа е тоа не е фаќе тоа. Оно тоа јурект не е тоа, јурект е тоа. Ханга халден багдах чонга телевидех бол бака, нек баско јурект е јурект не е тоа. Телевидех холо. Ола ти јурект ки не е тоа. Хачува. Оны босқы, оғыма сөз өптәк, көрбіт, істебіт, құлғыру, бияқа марат, үддәған етет түе көмілігер, төліп өнен ең бұғарсан қаяр. Нүкі дұйшуе ба, құрыстар, ең құрдықтар, тәрілелдері болашы, аханға қалды, әхи қалды әметі. Дейбіт, кеге, онына үджен, бидейтін кәңетінен, ән туары үдіміл Ана чи вирахтаен тоа нанди, холора мин бем ханам дека вирахтаенге именно бу манна хака херигер улели хеджар манна хака херин климатен уерпит, хака херин уйнайтен уерпит, хака херигер улен кстаппит манну улели хеджар ки вирахтаен идахтахтиен. Ага. Отон уиретер ила жон баллар. Холора олох атин тас дойдуттан келен уиретер жондар баллар хет. Кинлер бихи тухтин өйдәветтер билбеттер. Ага. Мини чи вирахтаен нанди якпин багарабин. Үйрақ соқ бол бадық, техникум, тұқайыстығын техникумның бейгі ұжы аммалар постоянны үйрін әбет. Білігін әме курс бара тұрар.
ким марат үйретер, теориятын марат үйретер, онтон практикатын холобыра болырын меха келен аспыттыра. Мен пайсыка бар келен хеджалар. Теориятын атын кей практикатын опыттах кей үйретер дебекір. Техникумы де онта студенттарға болады? Студенттарға болбатах, через техникум связи беге барып пчеловод третьего разряда ден официальный документ ылан турабытсы. Ол бастыкы пчеловодтар болбы пополу, онтон ола уже сылынақсын онны көйрегі білген әме қолыбыра уже 10 кейіні ұлыларда марат. 10 кейіні қомуен өріқтәйін бара тұрар. Ағатуға ме бар, да? Ағатуға ме бар, техникум бұл тұқайсын. Қады веріте ғатей, тұқ айылға егін ұсловия тұқ көріға тұқ, марат. Ну, вообще, образование – это, наверное, главный элемент для того, чтобы дело это пчеловодство получилось. Потому что, с одной стороны, капитальные вложения не такие большие, да. Допустим, улей стоит там 7 тысяч рублей, пчела семья 9 тысяч рублей, да. И тут самое главное по времени и по труду – это именно понять, что такое пчеловодство, выучить, изучить теорию и потом минимум 3 года практически заниматься. Только тогда будет получаться, да. Пока вот человеку нельзя дать улей, и пчел, и чтобы у него получилось там 90%, ну 80%, что у нее не получится. Ох, он про олиоретеринга, я не студенты курду, холоры усила курс тенду, я бетер бир, манды кем багарар келен бир курска, эль бага билен барар кахтахту, ки неделява, бир неделява. Там стандартная программа, техник пчеловод третьего разряда, якутский сельхозтехникум. Там 144 часа было вроде бы, да? Ола, это хас недели? 150 часов примерно. Ну, а я обычно провожу выездные занятия. Вместо теории? Ага, в МГЭ, допустим, или где-то еще. И там где-то ну, несколько дней обучаю, потом в онлайн-режиме теорию все даю, и на следующее лето уже практически занятия. Ну, допустим, у Саргалана, либо уже на местах я выезжаю и обучаю всему процессу. Сүрбі Аллахтың әте ұнқоып чылаводы әмгеден тәрмеп бітсіп, бір сылтың нәйленнені бұ сақа әрін мөйті тұғалақ, оны жон бары, бұ маны курсы едір күрдік бары иттіндер бәйлерігер дұробияларығар, бәйлерін семияларығар, әбейді қот келдерінінлерден ғылттан хұрықты, оның ұнқо тәрмеп бітсіп, оның ұнық сүрбе пчеловод. Аны маннық аңардаты бұд қолыбыра хэп. Сағалан қынасын әтіне салғық бұд, интерегіне бір, емет оқтылығы бұд, ол көніктен жат оқтылығы ғақ кәсіп яқты. Бейінен бе бұл. Мөт тұғынан кәсіп тебе салғаны рекламады бұйығығар манна тоқтау бұд. Күрдік сақа мөте әпепі құрдық саңа тағымыңа тақсан, өсі аңдайдығы күтті көрір күқтақ. Оның қылғас кеміңе кене сетер, онына қылғас кеміңе үшігей күстәқ амтыны берер деп болды. Білігін бейхеқа күрәтші күтті әр, бұты өмәкпетін күрәтшіттің сағылық. Әстәбет эфирге бар Әшірге тағыстың, жөке әнен, аға? Бұ, тоқы білуіл ұғыттан, 2015 жылдан мөтірің ұрылары етер, Йоновтар, декірге тәреттен жейдірі, Альбина Йоновна ден саңыры бұн. Мен маңнық бұпростыры бер әргіні бұн. Бұпростағын ұлықан болбаты болуы, әте күрдік бер әргіні бұн. Сөп. Сәкітінен, бұтоқтары мүйетінен жарықтанар бұбығытнан, осынан бары мүйетінен жарықтанар пасекаларға паспорт оңғылуынады дейін. Ете бастықытнан көрі бір, бігі бола білейін өтім мүйеті оңғырын тағарасылар үгіс бүт кереетігер паспорт бұт құрдық, ете үйталыған кірсетен көрдік қос. Икіхінен болағына тұқы сақа херен өте мөтін қамыярға бұл себеккелерін отторын пульсовой анализын ғылуқтақ ден. Онына бұл онтан сеттерін пульсовой атлас тақтыры болын бет болу әте. Пульсовой анализ екуте ден. Онына төрдігінен болағына бұл мөтінен бігі мөті тұның ұрын тағарар бұтығар. Бұл промышленный масштабқа тақтыр бұтығар. Бігі әққа менсіл қос дұ бұл
тен правительство тен улахан теменада, окордок бигетен был Татарстан, когда договор дагамы сюс писала семья на агламет бегетигер амшаник тут амет кстати ды была на нан олоработ, окен тен онан биека бу промышленный масштаб катастрофен норго улахан дойду эттен теменада ди. Кем я холобра хай тютер надо не ехать? Тох кем я чапчу? А то на биха биллион тораре финансовый кем я надо было ади, баста гетнан. И кинем было на бо пультовой анализ умрорго биха пультовой тох атлас умрорго улакан кем я надо ден. А так паспорт пасек умрорго биге тох хабирен олоробот. Ведь ветеринарное управление тегар заявка бирен олоробот, но тон паспорт потом гуллахидже. Бо хаме главное пультовой анализ, он пультовой атлас онгулун надо. Сэп, нахачай. Мақтанавы тарейнгел биккер, кырджигел бахнырыны кысатарге білемен олоролары бит. Итек кылыр деби яха. То, сүрін затараталары, пчелу тіркенлер именно кыстыга. Унар кыгына алсай, олен месихоз білеген бастыкы қардытынан тоқтен көлеті яқы беге, бұйылғаттан. Бастакы гырыны кыстатар центр тутары жывыт. Эгил, эти центр үліға келек. Так, онлық жүр центрдары еліне көріптігер. Аме бөліқтерінен араран. Бүлі бөліқтігер. Тоға деті қайнатын растаяне бұта жақайды. Олеген по костовому принципу пока үз центр оңырықтақ бұд. Ол центрдар базалары гар, именно уже дальше племенной репродуктор өттіттен үлігек так. Ол племенной өттіттілені қайда қолаңыз? تو به هر حال خلابورا سوگوتوگر رеспوبلیکو دن سیربالتا تر سیربالتا که پیروکیف پلیمینوی استاتوس اون طور. آها. انگریگاده. اوه سوگوگا پریمیر کرد که دنکه. آن میسیخوس روسیه میسیخو تن قطعیگلر. آن دکچه انگریگاده توگر ولی نه دیگه که. آن خدک بولگان آن دک там где-то сорковка. Россия, име племенной, гретлюгер племенной тугер име стандарта база. Вот эти паспорт те ты находи, паспорт берешь как так пыта. То паспорт име это вендя, пока стандарт ух паспорт образия ух, оно бартен бевет, мустан бевет. Я блин легкая да. Других регионов паспорт бара. А того ведь ханна документ бедивит он толобит. Беги паспорт дороже, а малар бара он оттуда норовит. Беги сахаригер до ханна документ. Беги сахаригер, а мага ветеринарияга бербепит он на Аз пчеловодтар урут холовра без пчеловод ете вид, без пчеловод бара паспорт дахбит. А че республика паспора? Ага, ветеринарияннен барар болат. Именно ветеринария паспора. Ветеринария паспора. Били ярячилетелер паспортдара именно республиканский образец болықтах. Оно едилер. Еще паспорт пчеловода понятие растяжимое. В том числе одна из главных характеристик это местоположение и как бы геоботаника, растительность, которой кормовая база, она должна быть настолько, ну, например, нельзя паспорт ценить тот, кто находится прямо у дороги, там, где машины ходят, где выхлопные газы. Вот каждый пчеловод, по идее, надо это создать потихонечку. Я понимаю, что это уже определенная работа. Мы, наверное, постараемся взять опыт башкирский и начать это делать. Ну, стоит вопрос то, что это нужно системно осуществлять. Плюс еще вот здесь вопрос был по споропульсовому анализу. У нас споропульсовой анализ в какой-то мере виды очень похожие с евразийским. И атлас такой уже по Башкирии есть. Мы его получили, распространили среди экспертов, которые вот проходили курсы у Ишбирлина. Я очень скоро его выброшу в общее пользование, что люди смотрели. Но важно, чтобы были специалисты, которые просто с лечением должны делать. И вот Центр пищевых технологий Розы Петровны Гудуева, она при встрече с Ишбирином сказала, что я подготовлю такого человека и направлю от своей организации, чтобы был такой специалист в Якутске. Ну, можно отправлять, вот, наверное, на конкурс кто подал. Айрат Римович Ишбирдин, основатель доктор биологической науки, он увез все в Башкирию, и анализы придут. Вот ко всем вам придут, и вы увидите споропульсовой не от Института биохимии и генетики, а от человека, который является лидером сейчас полинологии медов по России. Алло. Алло.
Алло. Истебит бағылысты. Дұрау ларуан. Дұрау ба. Ханағын истебит сыңыр, ха? Телевизорықтан кіртік дей бағылысты. Коту тоғы ипеттері. Коту. Коту тоқ күміт бейені кейлбет таққы ват. Күдік тоған. Үлі болы сөйбет. Баратат күні-күні үйінен. Мақтал үрен келбеккер. Мені беттен көрем дейтінне. Коту иджек бүтін олыс бағарабыт. Хәп, үнәйлерігер дым сұйрабыт, күн кейлбетер дым сұйрабыт. Ол әрен бұланы білі ұңырыны транспортировката олыс ғырыған. Хәп, оны көйық бүтін хәп. Оны білігін пака білі тоқ авиакомпанияны күтті ғырғаттар балылар. Оты еқі қадық қалары Амурсу обасын башкереттен кәлер мөйт қадық қалары? Үңірі қадық қалары? Оты мен дұз бәйім қолыбыра қабарыс кәйттен ағалабын. Масынан ағалабын. Бәйбіт масынанан баран ағалабын, бәйбіт кемітін. Атынжы жонға ағалабын. Қолары жокус көйгенлі ұлыққан проблемата оқ ағылық бүтін сөп. Үйөреннебіт тек қа хәп. Ағылатшылар уже үйөреннебіт, опыт үлістебіт, қайыбыт. Онтан халғы бұ жокус көйге келбіт үңірені қоту ұйтар. Дальше масынанан барар бұланы кене адан тейбет. Дальше аяны біле, ағырын әксиелек, тоқтақ, ұлған әксиелек, хоқ бұлықтақ. Хамы үшігей, хамы үшігей, жүкізгеге келен барын, самолетінен барар күқтақ дейін хөп, оны әте авиакомпания күтті. Ұтол жүкізгеге келен сыйненен барын бұлай дейді. Ага, күрті күрінен барын. Атын бейі жүкізге бітеп, питомник оңырыр күқ барды. Бар. Ол қаған қылын сөбей, Әме өттін тоқ бұлайды, мен сілқоғы көтті шөйді көлелігі қанады. Бұл қарасты кеп, марын тарын күстатар центр иғігер ол питомник барды. Өсі бейір әтемірі, қолы бұра питомник пака қоқты бұлан. Ол қолы бұр қоту күн төттірі ағаланған питомника күстат пакын бұлайды. Қоту тейбіт, қоту күстықтақ бұлайды. Оны бейі бұланы әте передержка дейін әме тоқ күйді бұд, қолы бұра жүкізгейгірлі ағалы бұд. Оны бәйебіт, қолыбыра мен пастафшик күрдік әтемін, үңірі пастафшиға күрдік. Ағалдым жүкізгейге бәйем сер боламын, қолыбыра қаннары бәйем тұрғыран сөйне тұйықпын сөп, ол авиакомпания хөбілі әрділі деп күрді. Қолыбыра бейін неделінен хамолет бар деген, мен оны падешкалығын, қоту үйдер тұхұттан бәйем ол үңірілері бәйбәйдәмін кәті әйіқпін әпті. Ұты қоту хейін олар жон бәйлері атылаған антық иттен күстатықтырын сөп болады. Оны ме күстатыр сер... Білінде премьерлер барлар, Марина Петен күрдік Вихаянск ұлысқа жарқтана әлделдір. Мен оны әйіқпін сөп бәйем жаңы ұлығыттан түріттәк боларым бұйтынан. Мен ете өпрос көлілес бетім, әлгес нәйлегіттен түріттәк бін. Оны мен аймақтарым, иттектерім бағар біттірі. Оны бизнес план ең бардың сұрыергі көмілес бүдім. Қайдақ болықтан бәйім емет ұңырылыры Иркутскайтан дағылай әтші бүдім, бұйыл Хабаровскайтан ағалымыдым. Оны дәлші Верхаянскайға үйдіқ бұн. Еті күнне әпетін күрдік перевозкада қылы бап болан қал бұды. Тоға жеті қа бейіні ұжы күстік бұд бүдін қалыр, күстік бұд төт сұтқаны бұғайынылыр. Ол сол бұд ана әлжанар кеме, онына ме табыға оқ. Аны самолетқа болығына көңілі әбеттер дем бәрі ме. Ол онына кепсетен қайыр әбеттер болыр. Қолы бұра мен кенеға ұйдықтақ әдім, келінер көрсен бұра ұйдықтақтар, онына мен тиемін дойды бар, тие тария өретіқтақ әдім. Оны даже тұғы толқы дұғы жүп біт. Правительство түттен сенің көмілі үй бар болын әп болға де. Білі, қотылғы ас өлілдер күрдік әме бейді әмет. Қолы бұр күрдік әтеқі, білі, түргенік сетер саладен программала қатай бұтты. Как раз таки, онда продукция өт күрусы, свинья, комбикорм бұрта самолеттен бір ғырзу ойын. Онына жа дегенен синхронизацияды қай. Онына ол тейбетін дегенне, аны өреті еққан адапшылы боттары. Білейді қоқалдырың көбісті қабыжанларын өлді ұройдатадылар болды. Бетен әпетін дейін, курсыны етер күрдік қаз білді ке екілі үсті ұялақ болықтақ, болын сөптен. Болын сөп. Оны бұрыстой деген? Бұрыстойынан бұрыстой әрәрі бұ кеге өрек білен нәді. Бұ үңірі қайдақ сайдарын, төхе біременін төрүрін, төхе сітерін деп күрді. Етіні бардың биология пчылы бардың білен нәді. Оты бәйтеттен бәйті әлбәйін ерді? Әлбейдің әлбір, толк оны бұ пчылы бұт қолыбыра арыян көрір, білген бұ семияға мен туғы көмілі әбіне дейін. Кені бардың қардыдың ұже білен олырыр болуқтақ. Олығын бастан оны үтжерге үйреті қанады жоны. Сөпкір өтші бар істебет, үтек әнін. Алло. Эфирге тағысты бұд, саңыра бұд, дұраба. Алло. Алло, үтеке әнін, бұл бірте қайбері бұл ұттырар, мен бұл абы үлі ұттан. Дәрі. Коба чейдім. Бұл мүйеті, бұл оңыратшылар
каннак улушка дере, аталары ген, бияка колобро бабу юлухугар, шахахерин мюэта атыламмат, ону манна бияка атыга ютаргат болар бэс булата, бу пасахиктары, атыгаттар телефонларын кайдах бияктарын чөбейген, уйтеппын бағарабын, ордуга те бренд ген мюэккер ишуга гетиладей. Икен дүмөтөнү небеге сыман накеллегана кылмыкка сынатыттан иңди бекке атылыгы этибит жеммин этекпин барыбын мактал дере этинне мен эпетекпин багарабын каннык багаран мөтө холобура каннык багар улуска тердер кыхтакпыт холобура тогодедакка эхиги жоннургут бу бир көтөрөбүттер кеттаган аймактар кеттаган корок колороллор бегиттен келендер ылалар онна жебегит кайдах кепсети гитнен бегдой дугтур дере терди хатен сөптен номердер битен бара халлар ихпыт онтон ага ол багыр бол бакка экспорт кылбат та кайдах та хот олбра меха булрын элбах ке ханук ари битэ хотуттан дери битре атын кортаттан дери битре токто устуга хок почтанан барар таксинан барар ага адрес кетен хурят холовра мен почта булрын элбах мөтү битем холовра Чебарди. Эти Марат Эмбуллагана, они кооперационы келер битеби кинди. Билигин бихичи нахпутер сюхубтер кооперационы джахан кюстки келлерен эрлэй поллах пытны, ынгырыга ол техпит тонгулла лиген кооперация вар ебит. Үс улус кынгырыга лахпын дейтін, да? Кырты кэпсэра, тога кооперационы тарияны, он эти тэхэ каллари. Ну, тут самый главный вопрос в кооперации — это обучение людей. И обучать людей можно только собственным примером. И чем как бы ты с ними плотнее общаешься в практическом плане, тем люди быстрее учатся. Mm. А кооперация, прежде всего, во-вторых, кооперация — это в плане перезимовки. То, что можно пчелу в одно место свозить и вместе зимовать. Потому что маленькое количество пчел, там если 10-20 пчелосемей, то зимовка — это невыгодно, экономически невыгодно. Потому что отопление стоит там 20-30 тысяч зимовника. И поэтому экономически выгоднее всех в одно место свозить, допустим, там 50-100 семей, да, и вместе перезимовывать, и все риски за счет этого снижаются. Мен бидде намынга таксам мен мөт эбу ыңырыны итеркегине устубдум, хэп? Онны кепсеп бит, онны кене аны кырыкый же тутан олонны кыста тарабит эт. Аны эн ичи эттиң же, кене ынак кыл булбатак үөн көйүр дейтин. Ол гынан барын хин бир ынак туу куролик тутура жерин курдук сыттак болар эбит те. Де? Эх, аны кыста таанын нүргүн бе? Же битигер сыгыры турар кыра. Урут кашыгака дээн эбен берер эти битти. Онну куду билин оно... Кателіне гэде. Оно бүйхан баран, о, оно билин куранақ бу. Онну кыста табын. Осан, бу өнерде, мен манда айтайын, өнерде көрі үтін хақа бидбет. Бидбет бид. Бияқа, ия бидеттен, аға бидеттен, әе бидеттен, әбе бидеттен, өбігелер бидеттен кәлбәтек жарык. Оны, хаңа хақарымдан нәрі, Онтан ынак сүйүнүдү, сылгынуду көрөргө өбүгө бүтүттө келлайды туу. Кистелеңдер тойдура. Бу яң аган капси жара хаң абан такая жа. Онон эти көрүтүгө түргөндү кылына. Онтан мынны рахам бол, мынны оскона ахына. Мен бу кырыкны көрүстүгүн ол үйөрөктө деген рахам. Ай үйөрөк. Той ота амсан хозургу гудахана маки. Йон той холовра. Ұмпұрайдан көтен бара қаралады, бұл біле халқыда анағынна де, көтен бара қалықты. Оны көтен бара қалы, мұнда ағаяқ бауыстылыға қала қалы. Құттарын көлі ау. Бұл ұяттан туғыда бақын. Анық? Үтінді күрдік, оны затын қоң маққан бір әрі, бұл бір ұяғар, бір ұғытақ. Құттарын алға тугудан бахка бохга айында ойт инди кудга рахат онан ите барда онта кенике дүгүн э онну көбөт манны көбөттө инди гөр рахаттар бахта отун ал кистелегне де айылгага бар ыңырылар идиктерин сөптү онну хуах айылга кыл табайда баранын кудга хуах онну хуах айылгага бар тигейлер келендер напаттыктырын хөп Били мөт сытыгар ымсыгыраннар, киреннер, оғоларын үрей ехтерін хөп, мөттерін серілер ымсыгыран кире ехтерін сөп. Оны холвара бұллағына жеке тегейін бұдан күштәк ұны лұхан болар. Оны бихи ыңырылар бұд, бір тегейін өлірәрі холвара отутча, хүрбетча өлір, кирсен тұран. Дөді өлі ехтері олар, ол ғынан баран хем бір
бәдірін біле роттырын қарыстарылар, кестемділер бұла. Тренер бүйті, оны көмілі хауытты ғи? Бүйі көмілі хауыт, ловушкалар оңыр ауыт қолауыра. Аха, басикаға маңдық арағыны именно бұ джеке тигайыны приманивайдыр ловушкалар оңыр ауыт. Оны қолауыра мөтсітігер кәлер. Оны ол ловушка әкерен өлін қалар, ең күрді немалары тұтты. Аа, немалар балдыр. Сөйіп жәрі көретші бар, эфирге тағыра бұд, естебет дұраба. Алло. Алло. Естебет, етек әнін. Саңар, естебет. Алло. Эфирге тағыстың. Алло. Алло. Естебет, саңар бағалыста. Аа, мен баланы дұрауыларын, мен маңдығы етілілік бұл. Әте, парабер қабылланы, обылық жеп тенкер үпірасы мөте берелдер бұғалақ ұнтын. Апыға мөте ұларығында қана маңдығы үйдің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 д
По качеству меда в целом каждый пчеловод должен стремиться держать свой бренд. Если не очень качественно прочищенный мед, то в следующий раз вот покупатель, он просто от бренда убежит. Поэтому вот эти конкурсы, которые вот говорили с Арглана, где есть некий стандарт, да, что должны быть чистенькие, среднего по цвету, там, по особенные показы. Почему мы вот не можем пройти на зарубежные, потому что там преобладают купажи, так называемые, вот, о которых говорили, да? Поэтому, что это просто? Ну, надо заниматься чисткой. Обычно берут анализ с какой-то одной партии, ну, и попутно что-то бывает, конечно, и не очень качественное. Это все зависит от техники сбора, и поэтому там очень важно вот за техники расскажет. Это блин, то, что лаборатория, да, кинда хох полагана, кинда она, но беревикалево плоди. Каждую партию невозможно проверить, делается на большой объем. Вот он караманник были от цигаду, а ветертуаренник был курдики бы плавал еще дуганду. Это, в принципе, не очень качественно. Это как бы уже минус для меда. В конкурсах вообще такие меда отбрасывают. А что тох тох считают, да? А? Тох тох. Ну это же продукт, мы же берем его внутрь. Это как пища, лекарства, мы же разве некачественные возьмем в рот? Главное, если хорошо, амма дети ди. Ага, амма дети ди. Бёхсы сонно кирин сыга боло, того дитака олонно забрус бар болон чеп, арай. Забрус тен били мёд, мёд тигайлер бастан хомоялар, нектар хомоялар. Олон тугайдарын курдалар, влажнахан көтюден бараннар, онтан келінер хаппақтылар бәлерін воскаларыттан. Ол восканы арьергар, арьерің ол забрус тем болар. Ол забрус, ол забрухыларгар, забрухын устан баранын онтан бидді качайдыгын, ол кәнттен қастағанай сидінен ағыр. Ол бағар биремет забрус иен қалан қалбып болуын сөп бөқтәк, сызда қайдақ та болып бат. Тоғы дедіқа мөл 2-3 төгіл сидінен барар. Ауты білген ете қолыбыры көрәтші, көнірі кеге, бұл атылғар кеге қолыбыра қайдақ талықтағай. Убағас болықтақ ту, қойу болықтақ ту? Оның тен болбатақ, убағас тағаны, қойу тағаны мөт үшігей қоғаған ден болбатақ. Барыта үшігей мөт. Просто хорық үйіне екене туға қойу болар. Бәйті түргені қойдыр боларсы. Антон сорок уйнай, а тен уйнай, ки не огонук турар холобра. Иван чай, ки не огонук турар. Огонук кристаллизуется коммат. Иван чай тен бети. Иван чай тен имелалдар. Иван чай хар. Барта на любителя влади, ану холобра билигим була на ютубка жанр кораллер арахнай. Да, били манник нима варевт, ник нима варевт. Народные средства дев курдук. Холобра били мин натуральный мюти иливер, хатун нахпне липкай боло хохтаганья. Нахал бах албун барин ями. Ага, ану жанр мин холобра манник канан курдим. Оны албын. Мен пасекавар жұтырамын, ұлия арыям бұран, оны ғынан көрбітін мені лепкі. Хөкөрін тұрыр тұғын қайдақты ғымыя болбасын бағады. Аға, олығын хен бір, әте пульцевой анализ егінден олығын нады. Атында, мөткен әм ду, әбетер асыту? Пиша. Ачығына мен маны түхе бағар әлбай еқпін сөпті? Ну, в зависимости от здоровья. Если сахарный диабет, то надо все.
меру. Все в меру должно быть. И мед должен быть вот усредненный, почему говорят, купажи. Ария Климович показал мед, как он сказал, самый дорогой в мире, который кушают космонавты. И с учетом подъема наверх, это уже десятки тысяч долларов, наверное, стоит. Купаж. Купаж. Мода на определенные виды меда. Продают Роскосмосу. Бельдетер, да? Да, пища для космонавтов. Дяра, эфиргета харывут из тебя тетёки ханан. Алло, тетёки ханан. Здорово. Вы, дегушка, это Владимир Зонатов. Иди, транспортировка тягар, мин хата нормула тохти не дехам баран. Были, юрис транспорта вы ахай дядди. Хэм, коту. Арас, арас, судно лошадялар. Он нам и так ахайдах болой. Тиектері де хатан, тағылықтары ең бар болуына, эгі тохти ханан. Мені петтемін. Холовра буллана определенно сезоннах ингра агаллар кемехет. Того эрде хатан агалбах пути холовра мустурар кемеринда. То иха аннараттан зимовкатан таккалик буллар, илар хирбитигер, эвитар таккан бараннар, кинлер аннаратах эми кыстыкта таккан баран восстановление ахықтахтар. Восстановление аспыттарын кэнэ майга агалавыт сэв, май бүтүйтэ, эвитар буллана июнь хангана агалавыт. Онно билхи былырын эми э бұйыл холовра Эти унан ленскай гыгдарга мукпыт. Онна оровны бихе агалар кэммитигер усталиктерэдэ. Олхен онна мия манык тух полан халбыта, онна мия передержкан орхы джыгпыт, холовры кэтэспиппит. Эти у транспортеры хэджаларын кэтэспиппит. Онны гынэхка хэп аха. Сэпаты бэ хэгон орон бия кючнэн джакускэт олар хачча ягатту? Хоох, билигин объем оннук улаталик, олох рынок туалалик. Олхен бихе Әлбәқ түхі дағаны, әлбәқ пчеловод бар болуғаны, білейін, тұғы конкуренциеттен құттанма калоров, білейін, қолыбыра. Оты сүрбет әнші тұғында ден әлбәқ тұғы яқтыр? Сүрбет онында. Сүрбет онында? Сүрбет онында ден аға яқ, әті қолыбыра экспорагенттің дарыйдылар бұтты. Экспортқа тұғы адам бар бұты. Республика, тастағығар тағары болуқына, оны ұныр қалақ болуқына бейімі көрдіңді. Сүрбет оныны чүйтіліне күнәе көрдіңді. Тоға, хүрбі біттінші үсі салты оны бит оны. Кейлі. Кейлі де. Кейлі. Кейлі біт ағанды көрді. Сүрбет оны болыр бұл. Олен бей сүрбет оны өтпақа ағаяқ. Қас болуғаны бейі қайтшық бұны сөбі? Сайдыға үсі қайдақ тұғы бар болуқты, айқылғысты ғанағын әтірі? Түнді тұғы. Білді тұлында барыққа? Аға. Финансы? Сәйіп, әйеқа тұғы ғанағыр? Селекция. Жон білген ада. Бұхаққа әрін мөтеде, оны атығы бар яға, оны қас білді ұғылдағыны. Мен хақа ұғылда сайылыққа көрген бағары бұны Сәп. Абиомға тақсырға үй оңыру қанады. Медоносная база ұсту қанады. Өтшіғына бейі олыған абиомға тақсырғыт. Үйіне айы қанады? Үйіне айы қанады, медоносная травы. Өтші бейі бәбіт үйіне айылар бітті? Бәбіт үйіне айылар біттен, оның көлбағыл баттыра бітін бір. Арба маны кейті бар. Бейі ол сақайырын бұй үйіне айты баратығар тиерді. Өтшіл бәқ Площадь Петельбех. Кега Джанкачев Калан и не Ситихе Кахев. Это он имеет косолохтер. Ага. Билигин, бу неделя бу юнай хиппитеме, ол юнай не батыхан. Онтон, икки неделя волома, ол юнай не батыхан. Керия хаджан, тени хаджан. Бәті ме табақ үрді кеп. Ну, кая, чевді. Я сказал бы, вот, продолжая Марата, племенное дело. Потому что от качества зависит многое. Пару лет постоит, вот перезимовка, потом падает продуктивность, хозяйственные ценные признаки теряются. Поэтому у нас в Якутии должно быть свое племенное дело. Вот Марат начал этим заниматься, и Ионовы, татарская порода. Посмотрим. В реальности... Да. Николай Николаевич? Белинги самый главный ресурс Минсанабар был директорный дерджон опытен туганных канат. Оны тарғатық қанады де. Сәп, мақтаналы бүйін кәлінгі жеттабы күтігір, оны тұм бұ әлдірхан екіз болжағыр олар аттағаны тұта бейхеға жадаңыны хоқ оңыруға, жадаңы ден соқ болу тұғар оқас жадайы тұ ұтары ұяқ баттағы, ол күрді көтті бейхе бәйбі жарыптақ болу тұғар, бұ әме бір саңы көрінгі ғытынан үлағы керен сөп
мөттәк, мөт күрдік, мендеге салықтан болын деп. Құрсақ әдер.